Ech hat Iech viru kuerzem iwwert den Accord vu Schengen geschwat, iwwert d'Grenzen, déi elo schonn 20 Joer laang op sinn, an dat ass jo zum Avantage vun eis Lëtzebuerger. 20 Joer ass den Accord a Kraaft, mee elo de 14 Juni sinn et schonn 30 Joer, zanter déi Texter op der Marie-Astrid zu Schengen ënnerschriwwe goufen. 10 Joer huet et nämlech gedauert, bis d'Accorde komplett ëmgesat waren an d'Leit sech fräi konnte beweegen, wat jo besonnesch fir eis Lëtzebuerger, déi permanent no bei enger Grenz sinn, a fir eis Frontalieren, déi all Dag bei eis kommen, esou immens wichteg ass. Et komme wéi gesot awer net nëmme gudder, braver, éierlecher iwwert déi Grenz, déi net méi do ass. Mee natierlech wëllen och d'Brigange vun der Fräizügegkeet profitéieren. Dofir wollt ech Iech bei Geleegenheet vun dem drëssegsten Anniversaire vun der Ënnerschrëft vum Accord vu Schengen iwwert e wichtegt Instrument, wat am Schengeraum fir méi Sécherheet suergt, schwätzen, de sougenannten SIS, de Schengener Informatiounssystem. Deen SIS gëtt et elo schonn esou laang wéi d'Grenzen definitiv op sinn, also 20 Joer. Mëttlerweil hu mer schonn eng Reform verwierklecht a sinn elo beim SIS ii. SIS ass eng europawäit elektronesch Datebank, wou Persounen an Objeten, no deene gesicht gëtt, gefouert ginn. Bannent Sekonne kënnen d'Informatioune vun enger Persoun, déi vermësst gëtt, vun engem Verbriecher, no deem gesicht gëtt, duerch ganz Europa verschéckt ginn. 26 Länner, déi 26 déi zum Schengeraum gehéieren, hunn Accès op déi Daten. Et ass deemno eng ganz effikass Saach fir Justiz, Police an Douane. Ech ginn Iech e Beispill, Den drëtten Dezember 2009 ass zu Alpnach an der Schwäiz eng Bank iwwerfall ginn. D'Schwäiz, déi bekanntlech jo och zum Schengeraum gehéiert, kennt den Täter a gëtt den Iwwerfall am SIS un. Nëmmen een Dag méi spéit gëtt de Mann an engem Zuch zu Gerona a Spuenien kontrolléiert, duerch den SIS als Täter identifizéiert a verhaft. Esou ass et gutt an esou soll grenziwwerschreidend Zesummenaarbecht a punkto Sécherheet och funktionéieren. Hätte mer nach Grenzen a keen SIS gehat, da wär de Brigang méiglecherweis an esouguer héchstwahrscheinlech iwwerhaapt net fonnt ginn. Am Schengener Informatiounssystem sinn also Mënschen an Objeten erfaasst, Mënschen, no deene gesicht gëtt, well se eng komme gelooss hunn, oder Leit, déi net dierften an e Land eran, an awer och Leit, déi verschwonne si, vermësst ginn. Wat elo d'Saachen ugeet, Do sinn Autoen a Camionen, déi verschwonne sinn, an der Datebank dran, mee och Waffen a Päss an soss wichteg Dokumenter, déi geklaut goufen. Mam SIS ii koumen och nach eng aner Genre Objeten dobäi, wéi zum Beispill Fligere, Schëffer, Containere, jo, esou Saache verschwannen och alt emol. A propos SIS ii, wéi mer gemierkt hunn, wéi effikass de System war, du hu mer eis natierlech séier iwwerluecht, wéi kann een dee System da verbesseren? An dofir ass zanter Abrëll 2013 déi iwwerschaffte Versioun, den SIS ii, am Asaz. Zanter zwee Joer kënnen elo och biometresch Daten, Fotoen, Fangerofdréck, gespäichert ginn. De System ass méi performant, fir direkt e Lien zwëschen zwou Donnéeën am Fichier ze maachen, zum Beispill zwëschent der Persoun, déi wéinst Entféierunge gesicht gëtt, an dem Kand, dat verschwonnen ass. Zejoert ware schonn iwwer 50 Millioune verschidden Daten am SIS gespäichert. A wien Date seet, denkt Datesécherheet. An Dir wësst jo, dass deen Thema mir ganz wichteg ass. Et ass natierlech garantéiert, datt déi Donnéeën, déi am SIS erfaasst sinn, just deenen Autoritéiten zougänglech sinn, déi och domatter musse schaffen. An et gëtt eng onofhängeg Kontrollinstanz, déi drop oppasst, datt d'Bestëmmungen zum Schutz vu privaten Daten agehale ginn. D'Europäesch Unioun spuert net bei der Sécherheet. Tëschent 2002 an 2013 huet d'Kommissioun bal 168 Milliounen Euro an de Schengener Informatiounssystem investéiert. Ech mengen, dat si Suen, déi gutt ugeluecht sinn. Schliisslech geet et drëm, Verbriechen opzedecken, Verdächteger festzehalen oder Verbriechen ze verhënneren. Oppe Grenzen hu mer zanter 20 Joer. Vill Brigangen hunn dat als Invitatioun ugesinn. Den SIS huet hinnen e Stréch duerch d'Rechnung gemat, an dat ass och ganz gutt esou.